Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ujau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Lemai tu ini ka merindang bala kita enggau tampung jerita diasar ngena penemu ba tusun ke penudi au. Udah katun pulai lemai nya. Tembu bebela ke utai sinut pen alu mandi. Maya ke ka tinduk malam nya lebuh sinut baru ngerebah ke tubuh ba atas tilam. Sepi sinut bisi utai ngetu belakang nya. Terubah utai nya ngetu belakang sinut. Enda kiruh sinut laban sangka sinut semut. Purus purus sinut ba abi ke kena ketup utai nya. Asai ke diketup semut ke besai pala nya. Nemu bala kita neh uchu. Laban lampu ba bilik tinduk sinut udah padam ke sinut. Petang meh utai ba bilik tinduk sinut nya semina diterangka lampu jalai aja. Kedua kali belakang sinut kena ketup utai nya. Laban sinut tu iya ngena baju gaun tinduk ke panjai bisi tali baju tinduk nya tanchang ke ba bau. Ini bisi baju tinduk nya, baju tinduk baju gaun nya, baju tinduk gaun ke bisi tali nya. Nyadi ba belakang sinut nya ke kena ketup utai nya. Purus purus sinut tilam endur sinut ke gali nya. Begama dalam petang meh sinut. Sepi sinut tak betugung ba siti endur utai nya lembut-lembut te begiling mit-mit diasai ke sinut. Ih ukai tu semut ko sinut enda nyamai ati sinut. Sinut lalu angkat terus on sinut suis lampu. Peda sinut mayuh-mayuh ulat mit-mit. Ba pala ulat nya bisi chelum mimit. Tubuh ulat nya burak bebulu alus. Ukai ulat sampah uchu, mit ari ulat sampah. Alit ati sinut. Enda patut ulat nya jampat amat ngerayap niki ke atas katil. Tadi seduai katun gali ba atas katil dia. Nadai ga dalam bilik sinut dia bisi bakul sampah. Ati sinut alu enda nyamai. Kesai ke sinut chada lalu panggau puak semua ditugung ke sinut ba atas bangku bilik alu disapu sinut. Udah nya, ulat nya panchit sinut enggau rachun nyamuk. Tukau sinut baru chada. Bilik ambih disapu sinut. Lama mata sinut enggai tinduk. Gelik sinut. Takut enggai ke bisi ulat datai baru malam nya. Ba padam ke sinut lampu. Lebuh ke tinduk malam nya, dia deh malam nya maya ke tinduk nya. Sinut bisi bulih kenyap. Dalam mimpi Sinut, Sinut meda iya empu parai. Orang benung nyenggai Sinut ba ruai. Bangkai Sinut alu tepu orang ke dalam lungun. Udah nya alu anjung orang ke pendam. Nya meh Sinut nyabak meda iya empu parai. Nama meh. Aku parai. Empai ka parai aku. Indai enggau anak aku sapa nyaga seduai iya. Tu aku udah parai, ku Sinut. Sium Sinut. Nyau bau but bangkai nya. Bau amat. Nyau ka mutih Sinut. Sinut enggau sabek-sabek laban ke meda iya empu parai nya. Enda berasai sinut pen alu tedani nyelai amat mimpi aku. Mimpi dianjung orang ke pendam. Sekumbang aku bepangan enggau katun suah amat aku tu mimpi rawan ku sinut. Lengka ke kitai dulu sinut ke benung tegenung ngenang mimpi nya. Diatu kitai ngenang bini katun dulu. Abis orang. Tanya bini katun. Baka ni ke enggau hal seduai katun nya. Nurun niki opis. Sinut. Sinut ga bini katun. Mayuh meh. Jaku ajar orang bisi nya ngajar manah, bisi ga nya ngajar jai. Ngajar manah ku ini tau orang. Ngasuh bini Katun betemu enggau ambai lalai laki iya nya. Ngasuh indu nya badu ngachau rumah tangga iya agi. Gajau jai ku ini tu ngasuh ngemai bala iya nyamih indu nya lalu ngasar indu nya enggau penemu ngena chara rus meh reti ku sida nya jera enggau indu kanji baka nya. Pia ku bala bini Katun nya. Nyadi bini Katun nya manah iya. Iya milih betemu manah enggau ambai lalai laki iya nya dulu. Tanya bini Katun bala bakih Katun. Dini Katun selalu betemu enggau indu nya. Madah meh bala bakih Katun. Dini indu Katun betemu enggau ambai lalai iya nya. Temu bini Katun meh. Dini endur sinun lalu sapa nama indu nya. Bai bini katun anek ke biak. Bini katun lalu ngiga dini endur rumah indu pangan katun nya. Maya ke bepeling-peling ngiga rumah ambai lalai laki iya nya. Bini katun bisi meda tiga iku. Indai tuai orang benung duduk ba luar rumah ba perumahan nya. Nanya meh bini Katun. Ibu, ngelala sinut kita? Siti ni rumah sinut pia ku bini Katun. Din endo in jurus kin jalai di biluk ke kiba du nya biluk ke kanan. Oh mayuh mat simpang nya ibu ulih bala kita ngulu ka aku. Eh aram kami ngulu ke dek enggau ko sida ibu tiga iko nya. Ibu tiga iko nya lalu ngulu ke bini Katun ngiga rumah Sinut. Lengka ke kitai enda lama sida ibu tiga iko ke ngulu ke bini Katun nya. Diatu kitai ngenang Sinut baru. Nadai mindah ke bukai Sinut pagi nya diau ba rumah aja. Laban Katun madah ka kia tengah hari nya. Benung ke kachau-kachau ngutun utai ba rumah. Dinga Sinut bisi orang ngangau ke iya ba luar rumah. Pansut Sinut. Peda Sinut bala sida ibu tiga iku ke diau enda jauh ari rumah iya nya. Sinut pen lalu nukang ke pintu pagar. Eh, bala kita ibau nama pejalai kita kitau ibau nadai ka salah bejalai lalu ibau lalu tama ku sinut. Sida lima iku nyengkaum anak katun pen lalu tama ke dalam rumah sinut. Lalu ibau duduk ku sinut aku. Ka ke dapur dulu ibu ngaga ai. Enda ibuh enggau enda lama kami ko ibu sena duduk di enut ko ibu sena ngepun ke jaku. Pejalai kami kitu enut ngulu ke bini katun tau bini katun enggau anek iya ke biak enggau. Baka tu enut. Bini Katun minta adai badu begulai enggau laki iya agi kasih ke anak seduai. Baik dek agi biak dek bajik anak empai bisi ga seduai. Bini Katun minta manih tu enun enda datai jari enda datai kaki badu enun badu. Kami nemu enun dek indu manih dek pen. Dikemula ke katun ngelama tu. Katun madah ke kitai bini iya enda ulih beranak. Tu. Anak katun meh tu, ko Ibu Sena. Nuan, aku madah ke dei, ukai dei siku aja pangan katun. Enti maya iya enda betemu enggau dei, iya enggau indu bukai, enti dei enda arap ke jaku aku, tau pansik dei empu nuan. Udah puas aku diayah ke katun nya. Enda remu berapa iku indu udah begulai enggau iya nya. Mau ga iya mayuh duit, ko bini katun. Suba nun. Tangkap aku benung nya begaga enggau indu ke bepangan enggau iya nya ba rumah indu nya. Katun nya. Aku nadai ngawa nun udah tuai agi sigi. Tua katun bisi anak ka baka ni iya beulah ba luar iya sigi pulai ke rumah. Dei. Agi biak, agi ga dik bajik amat nun mayuh orang lelaki ke manah ba luar deh berebut sida nganti dik nerima. Anti ke katun nya nama utai ulih dik ba iya gamal nadai agi iya nya udah tuai nganti ke parai aja. Duit aja mih iya nya bisi. Uji deh berunding deh ila nemu tuai baka aku tu nun. Dei ka bisi orang ngibun dei begulai enggau dei. Aku datai tu minta manih nuan tau nombor telefon aku. Enti Katun datai telefon dei ngagai aku. Aku kitu, ko bini Katun. Enda munyi si Nun. Nun, ko Sena, ko ibu Sena, manih bini orang datai enda nginsah dei bejaku enggau manih. Kanji amat ga katun nya. Engka sangkuh katun nya sangkuh tupai kini, ku ibu Sena. Beh, mupuk dulu kami nuan. Ingat ga jaku bini katun nya. Enti katun bisi datai kitu alu telefon dek ngagai bini iya. Nya ku jerita pulai meh bala sida ibu tigi iku nya enggau bini katun tadi. Ambi sinut telipun nya. Ninga ari tadi telipun nya memunyi. Peda sinut mayuh amat miss call ni ke sms agi. Sinut alu telipun ngagai katun. Badu dek ngachau pengidup aku agi. Bini enggau anak dek kitu tadi ku sinut aku enggai kachau orang baka tu. Nai nama pengawa iya ngachau dek deh ku katun. Lembau aku ka bejaku enggau dek, ku Sinut. Sinut lalu mutus ke telefon nya. Majak meh katun telefon ngagai Sinut tang Sinut enggai ngangkat ke telefon ke ari katun nya agi pemuas ke berunding. Dia Sinut mutus ati ka nyual rumah iya nya lalu ka pulai ke menua. Nyamai aku pulai ke menua begulai enggau indai sereta anak aku. Kapa berunding ke utai ke medis ke untak nya. Ku Sinut bejaku kediri berandau nengali. Udah tembu utai ke diadu ke Sinut, Sinut lalu mutau kediri pulai ke rumah. Gaga amat indai enggau anak Sinut meda Sinut udah pulai ke menua. Lengka ke kitai enda lama Sinut baik Sinut gaga diau ba rumah panjai begulai enggau indai sereta anak iya. Diatu kitai ngenang katun. Nyau ke kasek katun baka udok ke labuh anak. Kin kia nanya orang kini ke penunga Sinut. Ukai mimit-mimit duit udah dilabur ke katun ba Singut, rumah, tanah, ni duit agi diberi katun ke Singut. Tang katun ukai ngira nya Sinut ke ka iya. Laban katun kelalu sayau ke Sinut. Nyau mamau meh katun ingat ke Sinut ke biak sereta bajik nya. Tusah amat ati katun. Pemuas katun ngabas ngagai rumah ke dibeli iya ke Sinut nya. Katun bisi meda sida ibu sangku Liu Po sida tiga nya ba luar rumah. Nama meh utai ku ini nya. Ko kita ne chau nya jaku Cina baka tu ku ini. Sida ibu tiga iku nya diri mipau sangku Liu Po sigi udu besadung ke Jerita orang kin kia ba perumahan nya. Reporter enda bebayau sida tiga iku nya. Alah kita nya chau. Maya katun mansa rumah sida ibu tiga iku nya. Sida ibu nya benung betugung ba luar rumah berandau ke orang. Nanya meh Katun kini ke penunga sinut laban sida ke benung ngirup ai bisa. Lalu madah meh sida tiga kini ke penunga sinut dini endur rumah panjai sinut abis dipadah ke sida tiga. Nama agi deh kin meh Katun ngena kereta nya ngiga sinut. Singgang ke kitai serekat gi jerita kitai. Temu katun meh dini rumah panjai sinun. Asuh indai sinun pulai katun. Tang katun enggai madah kediri sigi amat ka ngambi sinun ke bini. Meda baka nya beterang meh katun enggau sinun ba rumah panjai sida sinun. Nya alah kita katun nyuchuk pama ba nama. Engkatak katun nya ku indai alai orang bujang. Rami amat orang ba rumah panjai sida Sinut nya ngerami melah pinang katun enggau Sinut. Ukai sehari dua nyau bebulan seduai udah beterang ba rumah panjai. Kin kia katun enggau Sinut nanya orang baka ni ngerejister surat tikah laban katun tu udah bisi bini. Orang pen ngilik kepala enda mujur meh pengawa seduai nya. Dilalai ke rian ditemu meh bau disalam ke katun temu bini iya meh. Pedis chukup pemedis ati bini katun ninga jerita ke ditusi orang madah ke katun udah beterang enggau sinun ba rumah panjai sida sinun. Agi sepi deh. Aku udah madah manah-manah enda ngasuh dek ngachau laki aku. Aki meh deh ke bini Katun. Bini Katun lalu nesau bala ari sepiak iya enggau bala ari sepiak Katun. Mai sida enggau seduai iya Katun ngatur pengawa sinut ngerangkat laki iya. Pengulu tuai rumah tegi ko bai ngatur pengawa nya. Datai sida din. Lembau ninga jaku bala ari Katun enggau bini iya. Munyi ke ka belaya sida besaut-saut enggau pangan diri. Bala ari sepiak Sinut nyaut ga. Kita nemu iya bisi bini, kapa kita ka ngatur pengawa seduai beterang ba rumah panjai kita tu. Tuai kita enda nemu adat, enda tau nyadi tuai rumah. Enti kitai enda nemu adat baka tu. Ka makai utai aja kita nya, ko bala ari sepiak bini Katun, Oh kami sigi kapau juara. Ka iya siti kapau utai dempa anjung kitu abis meh empa kami, ko bala ari sepiak Sinut ga nyaut. Iya ga ka bebini dua, ko bala tu kami meh. Jaku orang sigi nyalahka ke sinut, nyau terengking sida nyebut sinut. Ada nganu iya kita, iya bini aku meh, ku Katun. Dik butang meh, ku Katun ga nyebut bini iya. Sapa enggau aku butang? Ku bini Katun. Aku ah, ku Katun. Aku laki iya. Nai enti pia nadai guna surat tikah tua ba rumah din, charik ke, ku bini Katun. Sinut. Sigi enda munyi. Dia meh sinut duduk berimbai nguji betunggau iya. Mending ke orang aja. Nemu diri meh tudah sinut, nemu diri saleh malu meh nya. Ukai mimit-mimit orang betugung ba ruai sida dia. Malam nya putus ke bala mayuh meh randau sida nya. Katun enda diasuh orang ngiga sinut agi. Pemulai sida katun nadai bejaku seleka sinun. Enda nemu meh kitai nama enda utai dirunding ke sinun. Datai ji betunggau sinut lalu duduk bisi sinut ba bilik dapur sida sinut dia. Nuan anih tusah ati deh au. Kapa deh lelaki baka katun nya manah agi deh gawa jauh nitih ke madik kitai nuan. Ngambi katun enda agi ngiga deh. Au enda ku tusah ati, ku Sinut tetuchum merening mua betunggau iya nya. Nya singkang ke kitai pandik jerita kitai nama agi deh nyau meh Sinut mai diri gawa ke Semenanjung baru tang ukai ba endur sida rita suba. Nyau betaun Sinut udah gawa ba Semenanjung din. Dia deh. Hari siti. Ati Sinut enda nyamai amat bemua ke indai enggau anak iya. Maya ke benung kiruh kachau-kachau gawa nya dinga sinut munyi telipon nya. Ji betunggau sinut telipon madah ke anak sinut enda dapat. Raya sakit ko nangka meh penusah ati sinut nerima berita ke enda manah pagi nya. Sinut alu begeguai pulai ke menua datai ba rumah panjai. Alit ati Sinun meda anak iya Sebi enda keput-keput. Gegaring gali ba bilik besai. Peda Sinut tak pansut nyemaya api ari pending Sebi. Bisi 2-3 iku. Nama agi deh begau sida ke bisi dia meda utai nyelai nya. Dia deh Indai Sinun lalu bejerita madah ke Sebi berapa hari tu udah enda dapat madah ke diri chelap pedis pala nekung-nekung pala enggau jari. Peda Indai Sinun pangki-pangki ke Sebi pala iya ngagai dinding tang enda udu asai ke bisi utai engkebut-engkebut. Dalam pala aku ini, ko Sebi. Udah nya Sebi alu rebah alu enda nemu diri. Baka ke tinduk. Bai ke sepital nadai ga pemedis ku lutur. Udah Sebi pansut ari sepital. Dia da lemai hari siti. Benung Sinut duduk ba ujung tanju bilik. Tegenung berunding ke utai ke nyadi ba anak iya Sebi. Ari jauh peda sinut bisi siku mayau chelum bejalai nuju ngagai iya kiya. Enda ga sinut kiruh ke mayau chelum nya laban nya rumah panjai. Nadai ga utai nyelai laban mayuh mayau sida serumah bejalai sebelah tanah. Maya nya. Sesilau manuk. Datai mayau nya semak sinut. Dia mayau nya lalu ngetup kaki kiba sinut. Akai babi mayau nya. Indai, oh indai. Amat ka parai mayau nya. Sinut lalu ngiga utai kena sinut nikau mayau nya. Sempalang sinut enggau kayu api mayau nya tang. Enda kena. Akai. Pedis amat kaki aku indai. Indai. Peda dek indai mayau sapa ke chelum nya ngetup kaki aku, ku Sinut. Empai bisi rabies baka diatu maya nya uchu. Ukai baka ini kena ketup mayau ini chiko. Lalu ke sepital ini suba agi ingat kita jerita nya uchu. Tau nya ubat telih uji unsut enggau ubat telih tu ko indai sinut mau ga utai ba menua pesisir uchu ukai bisi klinik amat sinut bisi kereta tang pasal jauh ari menua sida nya udah unsut ubat telih badu iya ko jaku makin sehari makin kembai kaki sinut bejalai enda ulih. Tak duduk aja meh tudah sinut ngenat kediri. Ke klinik bala betunggal sinut nganjung tudah sinut. Kin kiya tudah sinut enggau anak iya berubat tang meh kaki sinut alu enda gerai-gerai anak sinut udah gerai maya nya meda baka nya Rita alu bejaku enggau sinut. Nuan? Asai aku utai ke nyadi ba dek enggau anak dek tu ukai utai pemedis ngapa tu. Utai tu diasal orang ngena penemu tu nuan. Santau tauka ilmu hitam kena sihir orang dek tu. Nyelai amat utai tu peda aku, ku Rita. Aku nemu dini endur berubat nuan bisi siku apai tuai orang nemu iya asai aku ngubat pemedis ditu nuan. Dini endur nya ta, ku Sinut, pegila aku nganjung dei enggau anak dei berubat kin nuan. Mai indai nguji tua laban endur kitai ke ka berubat nya jauh. Enda ulih pulai hari hari tu. Mesti ka bemalam din. Au ta aku bemai da ja ta asal meh aku gerai ku sinut. Nya singkang ke pandak jerita kitai datai ba endur berubat nya apai tuai nya. Lalu ngilik ke pala Ujau. Orang tu chukup pedis ati ngagai dek indi ga udah ngachau pengidup orang. Nasit dek manih Ujau enda parai. Udah tu badu dek bedendam agi Ujau. Nasit anak dek enda parai diasau orang ngena penemu Ujau. Iya ke peda dek nya ukai mayau nya uchu antu nya tang meh baka mayau peda dek laban udah diasal orang. Bemalam ditu bala kita malam tu uchu aku ngadu ke dek. Ingat deh jaku ajar aku tu tiap-tiap duku bisi sarung kediri empu anang ngachau utai orang uchu. Asai ga dek enti. Utai dek dikachau orang, ko apai tuai nya. Nama sinut merening mua apai tuai beliau ke ngubat nya. Maya nya sinut alu ingat ke semua utai ke udah nyadi ba iya suba sebedau sinut nitih ke sida Rita gawa ba nengeri. Sinut telipun ngagai Lanyau. Ungking meri Sinut nombor telipun Lanyau nya suba. Maya Sinut telipun nya, orang indu ngangkatka telipun nya dinga Sinut. Hello, ni Lanyau, ku Sinut. Lanyau benung mandi, ku indu nya. Sapa tu? ku indu nya. Aku tu, Sinut. Aku ka berandau enggau Lanyau senentang. Anak iya. Dinga lalu ketawa indu nya. Lah nyau madah ka aku. Nya ukai anak iya. Dei ke empu anak nemu-nemu meh dei ngiga duit belanja ke anak dei. Kerang dei jual enti dei bangat suntuk nadai duit belanja. Anang ngachau laki ku. Ko bini Lanyau ketawa ke sinu telefon adu dileka ke bini Lanyau. Ke berai ai mata sinun ninga jaku bini Lanyau empiak ke berengkah hari sehari nya sinun bedendam amat ngagai semua orang lelaki kelebih agi bini orang. Kelalu isin kita enggau aku. Enti aku ka ulih rampas aku laki kita nya. Alu kena sinut ai mata anang kita bemain enggau aku. Aku sigi enggai meda kita idup senang. Aku bejanji sigi enda labuh ai mata agi pia ku sinut. Nya nemu kita uchu nama kebuah sinut enda labuh ai mata. Nama kebuah sinut ngereja semua utai nya. Udah temu bala kita semua ne chau munyi ko jaku ajar apai enggau indai ini. Ka iya ditanching enda jari kaki enti iya udah ka kurang nyau meh iya. Lebih agi ini suba sayau ga mau ngan bajik nya bai parai kurang nadai meh ini ka bedendam baka sinut nya chau nya panjai cerita kena ini merindang bala kita baka kelemai tu serius ini au. Nadai baka lemai kemari. Ini ngarap ke bala kita semua perindang ninga jerita di asal ngena penemu tu ditusi ke ini. Dalam jerita tu mayuh ngajau kitai uchu. Ukai semina ngajau kita aja. Jerita tu suba kena indai enggau apai ini ngajau ini. Anang kitai meda orang enggai ke kitai agi kitai bedendam ngagai semua orang. Nadai ngawa uchu ba iya ukai ungkup kitai iya jai ungkup orang ke jai meh kitai ke manah tu bisi orang ke manah ila betemu enggau kitai. Enda pia iya ka mupuk dulu ini uchu selamat malam selamat belelak ngagai bala kita semua bye bye.